Quraishi bidibgi m-bɔŋɔ, Musa zabira, ni tɔbu bia, ni daambolo, ni di bilichina, tɔbu tuhibu saha. Nir kam ŋun yɛli anabi kpib yɛla, n ni ku ba. Yaa nyini Ali, niŋmi zaɣa ni Muhammadu n-gari a ni niŋ zaɣa ni a maŋmaŋ shɛm. Muhammadu yɛliya ni buɣim guli ti, buɣim maa n-kuli bɔŋɔ kpe. Ninvuɣ shɛb ban tu ni bɛ niŋ zaɣa ni binshɛŋa din jɛndi Musulimnima, bɛ zɔri Naawuni ka tumdi ni aadalichi. So n-na ʒi n-niŋ a ni niŋ binshɛli maa tatabo. N ni sɔŋ a ni yiko kam a ni yɛn bɔra. Di yi pa ni anabi ni mɔŋ ti ni ti di tuhi zuɣu, n naan ku o. A saha yi pa bala Al-Aas bia. Kuli tim ma zaŋ chaŋ biɛɣuni n sani kana ti ŋme n-kpihim o niriba maa pam mini o yaa maa. N zaŋ n yɛlimuɣisira ni nyɛ shɛŋa sɔŋ ya ka yi chani paŋ ma. Nachimbili suŋ ŋuni m-bɔŋɔ. Umar Al-Khattab bia.